Na OAA tambe a surgi diferente protesta. Pakico minister no a laga docentenan cu tawata traha na OAA continua cu nan trabou cu nan tawata haci eynan? Tanto na OAA como na Enseñansa pa Empleo nos ta papiando eynan di educacion pa adultonan. Un ta educacion formal pa adultonan, e otro ta educacion informal pa adultonan. Y den tur caso, den tur dos caso, si nos a laga e situacion sigui manera e ta, e ora ey no bo por bisa no tawata tin un base legal na prome lugar cu nan por sigui cobra pa e cursonan cu ta wordo duna. Di dos tawata un situacion cu no tawata tin control, ta trata di sumanan hopi grandi cu ta wordo maneha eynan pa e cantidad di cursonan, e cantidad di inscripcionnan cu tin y unda no tawata tin ningun control. Y p'esey loke nos a institui ta control na e dos institucionnan aki. Y p'esey nos a bisa e solucion pa tur dos ta cumsa un proceso di independisacion. Laga un fundacion unda tin un base legal pa cobra e cursonan, bou di un directiva cu ta bay eherce e control debido y no cualke stichting, y ta p'esey e ora ey nos a cumsa cu tanto SAA, cu ta un stichting respeta, Stichting Avondonderwijs Aruba, parti di OAA nos a laga e stichting aki beheer. Nan ta entrega cada aña accountantsverklaring di nan cuentanan, ta un stichting sumamente responsabel. Y pa loke ta e parti di ofishi nos a acerca SCPB despues di a fortifica, haci e cambionan necesario, pone un director financiero na bureau di EP di SCPB pa asina ki tin un responsabilisacion financiero mucho mas miho y profesional. Anto p'esey nos ta bisa ora cu bo tin dos fundacionnan asina ki cu ta bay eherce e control debido y tin e checks and balances, anto e ora ey bo tin un institucion cu ta funciona mihor. Mi no a kita prohibi niun maestro pa duna les eynan. No. Simplemente loke mi a introduci ta miho checks and balances pa tin control riba con e placa ta wordo usa na e institucionnan aki.